Kriptoda insanlar en çok coin seçerken değil güvenliği hafife alırken kaybediyor. Az sonra en kritik hatayı netleştireceğim. Merhaba sevgili yatırımcılar. Bu videomda konumuz kriptoda en sık yapılan güvenlik hataları. Birçok kişi şunu yaşıyor, doğru sandığı hamleyi yapıyor, iyi niyetli ilerliyor ama bir noktada geri dönüşü olmayan bir hata yapıyor maalesef ki. Bu videoda şunu net bir şekilde alacaksınız. Kripto dünyasında insanların en çok nerede hata yaptığını, bu hataların neden tekrar yaşandığını ve küçük gibi görünen detayların nasıl büyük sonuçlar doğurduğunu sizlerle konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videoyu da gidişata göre beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Keyifli izlemeler dilerim. Problem şu, insanlar güvenliği genelde başına bir şey geldikten sonra ciddiye alıyorlar maalesef. Günlük hayatta da herkes, genelde insanlar böyledir. Mantık basit çalışıyor. Ben küçük yatırımcıyım, kim benimle uğraşsın? Zaten dikkatliyim, bana bir şey olmaz ama kripto dünyasında saldırılar kişiye özel değil, açığa özel yapılırlar. Örnek düşünün, aynı cüzdanı, aynı borsayı, aynı ayarları kullanan binlerce kişi var. Bir açık bulunduğunda tek kişi seçilmez. Herkes aynı anda hedef olur. Mini sonuç, yani kriptoda en büyük güvenlik hatası kendini görünmez sanmaktır. Bu isterseniz yatırımınız için düşünün, bunu aldığınız coin için, aldığınız kripto para birimi için düşünün veya da saklama şekliniz için cüzdanlarınızda falan filan olarak da düşünebilirsiniz. Fakat daha kritik bir yere geliyoruz. Problem aslında bu bölümde de biraz büyüyor. İnsanlar karmaşık sistemleri basit şifrelere koruyor. Mantık genelde şu: unutmayayım diye basit olsun, zaten kimse bilmez. Ama kripto sistemleri şunu affetmez: tek noktadan erişim. Örnek verecek olursak, aynı şifre mailde, borsada, sosyal medyada bir tanesi gittiğinde zincirleme etkisi başlar. Ve mini sonuç olarak da kriptoda güvenlik tek kapılı evde yaşamaya benzemez. Bir kapı açıksa ev açıktır. Yani sizlerin burada farklı, tamamen özgün şifreler oluşturmanız ve bunun için güvenlik duvarınızı yükseltmeniz lazım. Ve şimdi kendine şu soruyu sormalısın: gerçekten kaç tane kapın var? Bu soruyu da sorman lazım. Eğer ki çoksa okey, ama yine korumaya bakmak lazım. Bir problem daha: kripto işlemleri geri alınamaz. Ama insanlar çoğu zaman linke tıklarken, adres kopyalarken, transfer yaparken acele ediyorlar maalesef. Mantık çok net: bir harf yanlışsa, bir karakter eksikse o varlık geri asla ama asla gelemez. Örnek, doğru adrese gönderildi sanılan ama yanlış ağda yapılan transferlerdir. Yani burada bir transfer yaparken çok dikkat etmek lazım. Tek bir kontrol eksikliği bütün süreci bitirebilir. Mini sonuçta kriptoda hız avantaj değil, çoğu zaman risktir. Şimdi en can alıcı noktaya geleceğiz. O da diğer bölüm. Problem burada zirve yapıyor. İnsanlar teknolojiden değil, insandan zarar görüyorlar. Mantık şu şekilde işliyor: güven duygusu, otorite algısı, acele ettirme, korku ya da fırsat hissi. Örnek düşünün, sorununuz var, hemen buraya yazın. Cüzdanınız riskte, doğrulama yapın. Sadece size özel fırsat falan filan. Teknik saldırı yok ama psikolojik baskı var burada. Mini sonuçta kriptoda en tehlikeli açık insanın kendisidir. Burada dur, çünkü bu hatayı herkes yapabilir. Yani buna çok dikkat etmek lazım. O tarz linklere falan filan zaten tıklanılmıyor artık ama hani tıklayan birçok insan var. O yüzden de tıklamayın lütfen. Problem şu ki, güvenlik çoğu zaman son adım olarak görülüyor. Mantık: yanlış güvenlik ilk adım olmalı. Örnek olarak, cüzdan açılıyor, borsa hesabı açılıyor ama güvenlik ayarları en sona bırakılıyor. Aslında ilk yapılması gerekiyor. Oysa kripto dünyasında sıra tam tersidir. Mini sonuçta buradaki güvenlik ek bir detay değil, işin temelidir tamamen. Yani burada hesabınızı ilk açtığınız zaman tamamıyla bütün güvenlik katmanını oluşturmanız lazım. Çünkü sizler belli bir yatırım seviyesinin üstüne geldiğinizde, cüzdanınız belli bir seviyeye geldikten sonrasında sizin yatırım cüzdanınız aslında bir risk arz ediyor insanlara ve burada da büyük yatırımcılar, hackerlar falan filan sizleri hedef almaya başlıyorlar. O yüzden de bunları korumanız lazım. Soğuk cüzdan falan kullanabilirsiniz. Onlar, biliyorsunuz, soğuk cüzdandan kastım farklı uygulama üstüne atmak falan değil, bildiğiniz obje olarak şöyle soğuk cüzdanlar var. Onları yüklüyorsunuz ama oradaki sıkıntı da şu: onu kaybederseniz patlarsınız, yani mahvolursunuz, oradaki bütün her şeyiniz gider. Ya da onun şifresini falan filan unutursanız. Tabii belki buna farklı önlemler alınmaya başlanmıştır, bilmiyorum ama yani
dikkat etmek lazım. Bunun için de birçok farklı soğuk cüzdan kullanabilirsiniz ama tabii ki de bu da maliyet. Yani ama baktığınız zaman çok yüksek bir tutarınız varsa, yani insanlar ve hacker'lar için bir av olacak tabiri caizse bir yatırımınız, cüzdanınız, miktarınız varsa artık ne diye adlandırırsak, orada bunları gözünüzün görmemesi lazım. Çünkü bu gerçekten başlı başına bir güvenliktir. Yarın öbür gün bütün elinizdekinden olmaktansa kendinizi böyle güvence almanız, işte soğuk cüzdan için ayrı bir kasa alabilirsiniz. Ekstra mesela hani kasanın içine falan koyabilirsiniz evinizde gizli bir yerde. Yani ağır bir kripto yatırımcısıysanız eğer bunu ihmal etmeyin lütfen. Çünkü milyon milyon yatırıyorsanız özellikle o hesaplar aslında hedef hesaplar oluyor ve buna çok dikkat etmeniz lazım. Kısaca toparlayacak olursak kriptoda kayıpların büyük kısmı yanlış coin seçiminden değil, piyasa hareketlerinden de değil, teknolojinin karmaşıklığından da değil, insanların hatasından, ihmalkarlığından kaynaklanır. Ters köşe şu, en büyük risk dışarıda değil, çoğu zaman kendi alışkanlıklarımızda gizlidir. Burada tabii psikolojik olarak davranışlarımızdan olsun hepsini tutabilirsiniz. Yani sadece soğuk cüzdan meselesi değil. Burada kendi hatalarımızı zaten telafi etmek, tecrübe çıkartmak önemli olan şey. Şimdi sana tek bir soru bırakıyorum. Sence kriptoda insanlar en çok hangi noktada hata yapıyorlar? Aşağı yorumlara yaz. Ve sol tarafta çıkan videolardan da en yukarıdaki YouTube'un sizin için seçtiği bir video. Altta da finansal özgürlük için stratejiler serim var. Serime mutlaka göz atmanı kesinlikle öneriyorum. Orada kıymetli zamanınızı çalmayacak çok güzel içeriklerim mevcut. Yatırım stratejileri, kriptoya dair AI coin seçimlerinden tutun startup seçimlerine kadar birçok farklı konularda genel anlamda bir yatırımcıya hitap edecek içeriklerim mevcut. Umarım ki size fayda sağlar, ki kesinlikle sağlayacağından eminim. Sağlanmasa da dislike atın ama ve yorumlarda belirtin sağlamadı diye, yani bunu böyle yap falan diye fikir verirseniz tabii güzel olur. Ama sağlar, o yüzden de göz atmanızı öneriyorum. Aşağıda kanalıma abone olabilirsiniz. Takipte kalın, bol kazançlar derim. Hoşça kalın.